Voilà, probéiere mer et nach eng Kéier. Wat ech elo do probéiert hunn. Ah, jo. Zielgenauigkeet 3000. Normalerweis gi mer do irgendwou hisprangen, do oder do, mee wa mer faul sinn. Ah, oh, war schon. So, nun haben wir uns das tote ganz gespuert. Oh, wir ginn nach beschoss. Oh, wir ginn nach beschoss. Oh, wir ginn nach beschoss. Oh, wir sind tot. Not, also okay, da kann ich denken. Oh, wéi, si mer um uewen? Oh nee, okay, dës gouf e bësse méi schnell. Da geet et erop mam Helikopter. Dat deen ass net schonn direkt do bis bis ënnen hin erno flitt. Ja, ja. Si gläich fort. Oh, äh, äh. Ah. Hm. Ja, ech hunn och scho laang méi gespillt. Mäin Timing ass e bëssen am Arsch. Ech wollt am Fong elo keen, keen Fail-Déngen hei rausmaachen. Ah. Ech sinn och grad e bësse faul. Ech hu wierklech kee Bock fir dat do. Uh. Nach e Versuch, komm. Voilà. Allez, hopp, hopp. So. Viru gemaach, viru gemaach. Knäppche gedréckt. Oh nee, wéi, wéi huet een den erschéisst mech elo erëm. Yes, so. Ech hoffen dat hei ass awer nach e bëssen interessant fir iech. Ech weess et nämlech net, wann elo hei esou ah, voll duerch. Ech war den Trick, gëtt och gëtt och esou en Trick mam mam Kicken der Loft, dass de dann am Fong méi laang iwwerliefs. Also méi méi wäit eroffale kanns. Ich habe hier Karten der Kanalisation. Auf der anderen Seite sollte ein Ausgang sein. Sieht ziemlich hoch aus. Jo, also mat dem Kick, wat kann een domadder maachen? D'Leit hu sech amuséiert fir wierklech Méiglechkeeten ze fanne fir op de Buedem ze kommen. Dat heescht wann een dann uewen, wéi den éischten, zweete Level op de Gebaier ass, fir dann ënnen um Buedem ronderëm ze lafen ze kënnen. Bon, et ass natierlech buggy do ënnen. Mee dat ass einfach fir et ze hunn. Hier kommt gerade was durch. Mist. Sie haben wohl geahnt, dass du dich da drin verkriechst und haben weiter vorne Scharfschützen postiert. Äh, jo. Okay, Scharfschütze sinn ëmmer gutt. Ähm, ech kucken, ech iwwerleeë mer, da weisen ech vläit fir déi, déi et interesséiert, sou e Link vu sou verschiddene Pro-Zeenen, fir wierklech datt der gesitt, wéi vill dat dat Spill ausreize kann. Dat ass wierklech enorm, enorm vill do. An dat ass nach keen Nofolger offiziell bestätegt, mee ech hoffen. Oh. Oh. Oh, wat war dat do? Okay, dat war e Fail. Mee ech hoffen, et kënnt en Nofolger, well ech fannen d'Spill einfach genial. Dat ass eng genial Idee, genial ëmgesat. Schalt die Scharfschützen aus oder geh ihnen aus dem Weg. Auf jeden Fall musst du da durch. Jo, kee Kommentar zu mengem Aim wann ech gelift, ween och ëmmer lo een Kommentar dozou poste wäert. Si mer mat Hoppla, wéi si mer mat der Zäit? Oh, okay, den hei kréie mer nach fäerdeg, géing ech soen. Sie sind drin, los, raus da, Faith! Ja, ja, ass am Wee. Kuck mol, wéi schnell ech eraus sinn hei. Kuckuck. Oh Mann, ech fannen mech elo net. Oh dach, ech weess, ech weess nach, ma egal. Ech liben dat Spill einfach fir déi Ofkierzungen. Das ist der Hampton Town Zugangspunkt. Dein Ausgang, Faith. Jackknife ist nicht mehr weit. Hei muss mer awer elo den normale Wee goen, hei gëtt et keng Ofkierzung, souwäit ech weess. Jo, et ass méi einfach fir erof wéi fir erop, ne, physikalesch Gesetzer an sou, hehehe. Ech hat elo wéini gegoogelt, et ass anscheinend 2000, jo 2011 am November oder sou ass ass dann eng op enger Säit opgetaucht, datt anscheinend soll Mirror's Edge 2, wou sinn ech virdrun, mat der enger neier Frostbite Engine oder sou gemaach ginn, awer dat ass net bestätegt. Ech hoffen dat stëmmt, well ech wëll en Nofolger vun dem Spill. Well soss sinn ech enttäuscht. Ech mengen et huet sech och guer net esou schlecht verkaf, géing ech mol soen. Ech kennen zwar net vill Leit déi dat hei Spill iwwerhaapt kennen, mee deemools op der Games Convention, dat war déi lescht Games Convention zu Köln, do war eng Këscht, mir hu hä wat ass dat do, honnertdausend, dausende vu Leit virdrun, kee weess wie war, kee weess wat do ass, also ech wosst net. Den Dragon Smasher war och do mat, mengen ech, war normalerweis. Ech weess net obs du wosst wat et wier. Ech wosst et net. Ah ja. Dann probéieren mer déi do mol ze ze ëmgoen. Voilà. Hu mer eis vill Zäit gespuert. Ähm, ah. Hör zu, Jackknife weiß vielleicht was über den Mord an Pope, also lass dich nicht von ihm verarschen, okay? Ja, er war ein ziemlich guter Runner. Keine Ahnung, für wen er jetzt arbeitet. Hei sinn heiansdo cool Reklammen an de Lifter, mee dat do ass nach keng wou steet How you know somebody is a runner, dadadadad runs fast, sou Schäiss, weess net. An nach een eppes wears red oder wéi eng Faarf ass dat? Ass et rout schonn? Ass et ech weess et net. Schwaarz? Ass och egal. Sou. War e bëssen ënnerbrach ginn, dowéinst ass elo sou en aneren Iwwergang hei. Jo, wat hat ech virdru gesot? Wat ech, wat ech an dem Take virdru gesot hunn. Ah jo. Weltrekord ass, huet hei am Fong hien elo ageholl, ass zimmlech krass. Well am Fong sollt en gewollt méi schnell lafen wéi hie selwer. Sou wei den Elder. Time! Oh. Dat ass eng Saach mam, mat der Geschwindegkeet. Dat wäert duerginn. Dat ass awer och léif vun him, datt en, datt en uewe waart. Iergendwou waart en. Ne? Jo, jo, dohanne waart en. Dat ass ganz léif, jo. Deen net, net ähm, erfaasst ginn, mee waart Du awer. verlierst ihn, Faith. Ah. Hei sinn vun der de Glitch. Boah, wat? Nee, ich muss Nee, okay. Muss man sehen. Normale Weg. Ja, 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 ja. Off. Normale Weg, fertig. Ja, ja. Dat wär dann irgendwie so, wat war dat schon irgendwie so, so komisch so halb so. Boah. Verdammt! A weider geet et. Op Doppelgang. Kannst du auf einem anderen Weg zu ihm kommen? Oh. Mm, ja. Ah, ich probiere viel zu viel. Was heißt viel zu viel? Ja, das war das, okay. Ich habe nicht gemeint, dass du den do respawnen. Ich probiere viel zu viel. Das ist ein Fail-Video. Das ist gewollt. Das war einfach alles gewollt. Ah, geht dat duer, geht dat duer, geht dat duer, geht dat duer, geht dat duer. Ja, nee. Dat wier d'Ofkierzung gewiescht. Ech hunn am Fong nach meng ech falsch gemaach. Irgendwie. Oh, wat ass dat do? Okay. Okay, ech probéieren näischt méi, dat gëtt hei scho langweileg. Méi vill Zäit. Muss ech mol verféiert déi lang han. Äh, sou, ech man einfach normal. Ouni vill Experimenter. Dach do nicht mehr. Nach. Oje, hopp. Viru gemaach. Wir haben keine Zeit. Ah. Ich weiß nicht, wie lange der Film noch aus dem könnt. Das. Oh, okay. War meistens e bësse schnell ënnerwee. Ma dann, dann, da stoppen wir einfach virum Film. Oder, oder? Äh, ja. Stoppen wir virum Film hei. Ich weiß, warum du hier bist, Faithy. Sag mir einfach, was Icarus mit dem Mord an Pope zu tun hat, Jack. Ich habe gehört, es war ein Cop. Dann hast du was Falsches gehört. Stehst du auf Wrestling, Faith? Pope war Wrestling-Fan, hat es geliebt. Er hat sogar einen Ex-Wrestler für seine Sicherheit engagiert. Travis Burfield war bekannt unter dem Namen Ropeburn. Kommst du irgendwann zum Punkt? Ropeburn. Nun, eigentlich ist er nur ein Schläger, der Glück hatte. Manchmal wissen die Leute einfach nicht, wo sie hingehören. Alle wollen immer im großen Teich schwimmen und übersehen die größeren Fische. An deiner Stelle würde ich bei diesem überbewerteten Stück Fleisch anfangen. Da wünsche ich gute Jagd, Faithy. Ich weiß nicht, ob es klug ist, direkt zu Ropeburn zu gehen. Werd ich nicht. Ich gehe zu Miller. Oh, Faith, was machst du bloß? Wirst du ihm von Jackknife erzählen? Noch nicht. Er ist immer noch ein Cop, egal was Kate sagt. Siehst du ihn? Ja, er geht zu seinem Wagen. Lieutenant Miller? Ich bin Faith, Kates Schwester. Sie hatten ja eine Schwester erwähnt. Tja, wir reden nicht viel übereinander. Sie meinte, ich soll zu Ihnen gehen, wenn was schief läuft. Sie wurde verhaftet. Und Sie sind nicht zufällig die Verdächtige, die vom Tatort geflohen ist, oder? Nun, es ist schwierig, sich zu erinnern, mit einer Waffe im Gesicht. Ich weiß, was Sie sind. Es war eine Falle, oder? Ich weiß, dass Kate zu so etwas nicht fähig ist. Aber mein Captain stellt mir verdammt unbequeme Fragen. Und ich komme nicht mal in ihre Nähe. Sagt Ihnen vielleicht der Begriff Icarus etwas? Wieso? Es wird hier erwähnt. Pope hatte das in der Hand, vielleicht aus seinem Tagebuch. Sie haben Beweise gestohlen? Kate ist alles, was mir an Familie bleibt. Und Cops überleben im Knast nicht lange, Lieutenant. Wenn sie verurteilt wird, ist das ihr Todesurteil. Ich nehme sie nicht fest. Das bin ich Kate schon. Aber eine Menge Leute werden das versuchen. Und das kann ich nicht verhindern. Lernen Sie lieber wegzulaufen. Laufen kann ich am besten.